Ecem sus. Sus diyorum. Ecem. Ecem bak video çekiyorum. Bak sen herkesin önünde rezil ediyorsun. Evet. Özgür. Elif bugün cumartesi mi ben mi? Cuma. Bu niye şimdi Özgür irade soruyor? Normalde hafta sonu sorması gerekiyordu. Neyse mi? Soruyor. Oha! Herifler de arıyor. Yani burada yok. Yokmuş. Ama bak oyuna seslenmiş. Başka arkadaşlarım var. Bir sürü karakterim var. Bir de ben... Yeni karakter aldın mı Cici? Cici aldın mı? Sen onu çevirdiğinde ne kadar fazla kurduysan o kadar dönüyor. Bir de bende 11 tane destansı kostüm varmış, haberim yok. Arkadaşlar bu arada arkadan ses geliyor. Ercan bu arada sana da hiçbir şey söyleyeyim mi? Aşamadan kaçtan sonra geçmem de çıktı. Ben artık yıldız gücü aldım, inşallah doğru bir karardır. Yani böyle yapıyorsun bunları. Ecem gel. Evet, kuzenimi aldım yanıma. Gel. Şu an bunlar. Back on the grind. Ben onu biliyorum. Birisini diğersini alalım. Benim Aykın Eceli var şu anda bizim takımda. Leave me alone. Leave me alone. Hadi gidelim. Try my special candy. Yok hadi. Hatta. Hangi karakteri alayım? Bakalım. Bakalım şimdi. 41 rütbeşeli var. Peki babanızın yanında? Hayır. Bot mu lan? Muy caliente. Karşıya bot attı. Lan o kadar kötü oynamıyoruz ya. Hem bizim takıma bot attı hem karşı takıma bot attı.
Şimdi kanalda 100.000 abone olmadı. Yani tabii bakılacağımdan böyleydi. Belki de 200 abone olmuş. Ben izledim. 100 abone de gelmiyor. Yani ilk plaketim olunca sinema dedik. A gentle voice calling from afar that lifts me off my feet. Video mu? One day I know I'll learn to spread my wings and I rise into the sky. Bir şey diyeceğim de bunlar cidden bot galiba. Bu maçın yani Mega karşı Hope you like bees. bot bunlar ya. Nasıl? Evet baksana. Let's go explore. Hesap oluşturma tarihi 0 diyor. Bak onu da göstereyim. Let's do this. 0. Gördün mü? Hepsi bot. Young hearts aren't meant to be alone. Within the dark of night, young angels are Wow, hardcore. YOLO. Woo. Ama yani diyeceğim karakter. See ya. Nasıl bir şey veriyorum? Gotta secure the bag. Yani şu anda Shelly ama yani Shelly biraz yetenek gerekiyor. Too pretty for pain. Gotta secure the bag. Ben mi? Gotta secure the bag. Evet. Şu an o kuzenim gelmiyor. Keşke o beraber çıksaydı ama. Karşıda da ben var. Evet. Come on, let's go, gang. Bakalım kim daha belmiş. Ay ben takımda affet. Ben hayatımda hiç oynamadım ki. Belki de oynarım. Mermi seçecek. Aksesuar var ya. Oto basma duvara nişana. Bir canım kaldı. Ama harbi Bir canım kaldı ona rağmen. çünkü yeniden değişiyor. Bu arada bir şey Hold on, gang. takımda ben yeni takıyorum. Pardon, Mortis. You got me. This time. I'm shoulder to the holder. Stop whining. You got me. This time. Gotta secure the bag. Yeni kim de geldi. Defeat. Oh, come on, let me show you how it's done. Acaba? Bir de ben bunu çıkardım. Do this. Şöyle bir oynamayalım. Söz 18 saat? Nasıl lan? Ha, 18 günmüş. Edgar nerede? Back on the grind. Ya ben şu anda daha çok Shelly ile daha iyi oynuyorum ama Mortis'le ne kötü oynamıyorum.
Bunlar hiç bot gibi durmuyor. Back on the grind. Bozun üstüne atlamayacağım. Böyle böyle. No way. Hadi Gron vurursa. This is so lame. Gel lan buraya. Ya Alone. herkesin canı bir. Of. Onlar iyi gitti ya. Ölmüşüm lan ben. Doğru uygu birine taktım. Make me. Back on the grind. Leave me alone. Spies. Sen kendine sağ belirsin. Can't believe I have to. Ya bir de sana tekrar göstereyim mi? Göstereyim. Lan Angela 0 kupa. Bak. Bak ben burada ben çok istiyorum. Biraz daha ileri. Bak buraya geldik ya. Spies. Burada seni kendini asla belli etmeyle alakalı çok güzel anlatlandırmalar yapıyor. Bak. Ben burada atlıyorum Angela'ya. Bak ölmemek için girmiyor. Çünkü dolduruyor. Zıplıyor. Öldürüyor. Tamam. Zıplıyor. Ona rağmen ölmüyorum bak. Sonra sonra beni öldürüyor. Herifler olmuş. YOLO. Woo. Neyse bu maçı kazanacağım. Bu arada her biletten aldığım ilk maç bot atıyor. Make me. Bende Meg yok. Ama bende Leon var. Yok orada lütfen. Bende eskileri. Ne? Ben yük izleyeceğim. Giremedim. Bir ve bir Edgar atarsan geri çekilerek oynayın. Bölgenin ölmek ihtimaliniz daha çok güzel. Arda'nın meglerini kesinlikle atlamayın. Özellikle de yükleyin. Bu işi böyle yapacağız. Back on the grind. Geç. Hala mı yedin? Lan 6 win. Bu adam 5 win. Ve ben 7.'yim, bu 6. He değişti sıralama. Feet. One day I know I'll learn to spread my wings and I rise into the sky. Allah'ım. Elif bu arada lütfen kapıyı kapatıp bilir misin? Canopy of light. Neyse şimdi 10 numara 5. sınıfı göstereyim. Fly at night. Kapayın var. Başka var mı? Başka var mı? Var onlar. Var da onlar güzel değil. Bu arada Mortis main değil. Let's Sana go get him. kanıtlayabilirim. Aksesuarı mı? İşte kostüm. Fransız Juju bende yok. Almadın ki. Krediyle mi aldın? Hayır. Ben Juju'yla zaten çok oynamıyorum.
Ve hala mı bu map'te? İşte Ben Mortis'i hiç oynamadım. selamun aleyküm. Ben Mortis'i hiç oynamadım. Of. Kendi dönüyor. Kenji açılıyordu. Juju yüzünden Kenji iptal ettim. O sırada benim Kurova oynar. Öyle kendi daha güçlü. Bir saniye arkadaşlar. Şimdi burada bir şey yapacağız. Öyle kendi daha güçlü. Oh, too bad. Kim dedi? Oh, sweetie. Ben bu Mortis'ten güçlü. Hayır şeyden Juju'ya göre. Juju'ya göre Kenji daha güçlü. Ben ne söyleyeyim? Evet, şimdi sonraki hamle nasıl belli etmeden alakalı. This ain't my Mükemmel first bir rodeo. Mortis'lerle oynamaktan nefret ediyorum. Ben de bak adamlara sıfır skill göstererek 20 milyar kill alabiliyorsun. Ya kardeşim acaba bir kill almalarına bir izin mi verseydiniz? Nıt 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 dana. Sonraki hamle nasıl belli etmedim. Gracious. Ay bari senin ben kafanı. Bence bütün karakterlerden This en ain't my first yakın rodeo. Lan Enes. Kesinlikle oyun donunca açılmayacak. Ya şuna bak. Trick gelir. Give me some sugar. You're welcome. Ya ve bu Piper'ın mermisi niye 20 satıyor? This ain't my first rodeo. Sanırım Piper çıkarınca ben yardım. Kaç kilo aldım? Ben Juju'yla çok iyi oynuyorum. Dostluk maçı. Mortis'ten kendime o kadar güveniyorum ki. Yani şu anda yani botlara 1 ve 3 meydan okuyorum. Bakıyor okuması lazım. Kaç taraf filan. Bir saniye botları geçtim. Bir saniye ortada toplamaları gerekiyor. Olmadı ya, hile var kardeşim. Oyunumu bozdu herif. Bu ne? Flant atıyor ya. Bir dynamite atsana. Bir dynamite bale yapsana. Sen teksin onlar üçlü ama. Ben yanıma geldi. Şimdi ben yanacağım. Bot kışkırtmaca başlasın. Botları ciddi değiştirmiş.
Ben sana kızabilir. What the? Bu kadar iyi Mortis oyuncusu bulamazsın ciddi. Bring out of doom. Toplama. Defeat. Kalbim kırılmadı çünkü Mortis çok güçsüz. Baksana. Şöyle 0-0 oynamış. Bu arada bunlar bizim kulüpten. Kulüp başka bir kulübe girsene. Bizim kulübe girsene. Super Sir. Kulübün adını söyle olarak bir ona bakalım. Kulübün adını Kulüp 123 yapsana. Değil mi? Ben varsamadım. Kapıyı kapatabilir mi? Kapıyı kapatabilir misin? Bu arada görüyoruz biz. Bu arada biz şu anda görüyoruz. Elif lütfen kapıyı kapayabilir misin? O kadar şey durdum ki bak böyle bir sandalye var. Arkadaşlar bir saniye şu anda... Anam bu değil. Ama kendi kendine olacak. Ben böyleyim, ben böyle oluyorum. Elif şimdi lütfen kapıyı kapatabilir misin? Annen kızdı ha bu arada. Bana mı? Brawl Stars oynadı ya. Ben de Furkanlar ne yapıyor dedi. Ama sonra... Beğenmedim. Hayır benim senin baban nasıl çizebiliyor diyecektim. Bak bu saçlarındaki şu detayı görüyor musun? En koyulan şey. Ne? Ya niye herkes gelince bu kapıyı açık bırakıyor ya? Dudağım biraz bonkulu değil mi? Ama bunu böyle yapma, güzel böyle. Hayır, Kara kalem mi? aa, dünyanın içine bakıyorum. Nasıl anlamışsın?